minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma iftah lana hikmatak wa ansur 'alaina rahmataka min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya Muhammad wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lam. Wadkur lan ilinga sapa sira ya Muhammad Muhammad dawe Allah nanggone Nabi Muhammad. Ingatlah wahai Muhammad. Qala ing dalem nalikane dawuh sapa Rabbuka pangeran sira il malaikati maring pira-pira malaikat. Malaikati maring pira-pira malaikat inni ing dawuh inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ing dawuh inni ja'ilun fil ardi khalifah. Inni sak temene ingsun Allah ya. Iku ja'ilun dat kang dadekake. Ja'ilun dat kang dadekake. Yang ini kan apa deh? Fil ardi ing dalam bumi khalifatan ing khalifah. Khalifah itu artinya pengganti. Khalifah itu artinya pengganti. Maksudnya penggantinya Allah di muka bumi untuk meneruskan hukum-hukumnya Allah, untuk melestarikan hukum-hukumnya Allah di muka bumi. Jenenge khalifah. Khalifah ini pengganti. Tugasnya khalifah itu mau yakhlufuni, kang ganti sapa khalifah. Ing ingsun didhawuhi Allah. Kang ganti sapa khalifah ing ingsun fi tanfidhi ahkam. Kita di ahkami ing dalam nerusake pira-pira hukum ingsun. Fiha ing dalam iku mau jenenge bumi. Fiha ing dalam bumi. Wa huwa utawi khalifah iku Adamu Nabi Adam. Siji khalifah iku lafate ana tak marbuta. Kalau ada tak marbuta berarti muannas. Tapi kan makna yang dikehendaki namanya khalifah, pemimpin itu ya penggantinya Allah itu. Lumrahnya ya laki-laki. Maka domirnya bukan wahya Adam tapi wahwa Adam. Nganggo domir apa iku? Mudak. Wahwa utawi khalifah iku Adamu Adam. Qalu mongko ngucap sapa malaikat ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ing ucapan ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Ataj'alu ana ta ndadekake sapa tuan. Ana ta ndadekake sapa tuan fiha ing dalem. Fiha ing dalem bumi. Fiha ing dalem bumi man ing wong. Man ing wong yufsidu kang apa ya gawe rusak sapa man. Yufsidu kang gawe rusak sapa man. Fiha ing dalem bumi bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat. Fiha ing dalem bumi bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat kaya spikulan miliake sapa man. Kaya spikulan miliake sapa man mengalirkan atau menumpahkan ad-dima'a ing pira-pira getih, saling menumpahkan darah, perang tarung. Yurikuha tegese milikake sapa man ing dimah. Tegese milikake sapa man ing dimah. Bilqatsli kelawan perang. Bilqatsli kelawan perang kama fa'ala kaya oleh agawe sapa Banul Jan. Sapa Banul Jan itu kalau kita kan namanya Bani Adam. Ya. Kalau kita ini namanya siapa? Adam. Kalau dulu sebelum Nabi Adam itu ada kehidupan makhluk juga. Nah, sosok yang hidup dulu di muka bumi namanya apa? Banul Jan, anak-anake Jan. Banul Jan itu penduduk bumi sebelum sapa Nabi Adam. Itu ceritanya itu. Kama fa'ala sapa Banul Jan. Wa kanu lan ana sapa Banul Jan fiha iku fi sisi. Wa kanu lan ana sapa Banul Jan iku fiha ing dalem bumi. Falamma afsadu mongko ing dalem semangsane gawe rusak sapa Banul Jan. Gawe rusak sapa Banul Jan. Gawe rusak iku maksude ya maksiat. Maksiat iku nggarai rusak. Meskipun dohirnya tidak memunculkan efek apa-apa ya, tapi secara hakikat maksiat itu membuat kerusakan di atas bumi, merusak tatanan. Afsadu gawe rusak sapa Banul Jan ya arsala mongko ngutus sapa Allahu Allah alaihim ing atase Banul Jan Banul Jan al malaikata ing malaikat fataraduhum mongko nolak sapa malaikat ing Banul Jan nolak atau membuang ya kena taradu menolak atau membuang dibuang nang di ilal jazairi maring pira-pira pulau ilal jazairi maring pira-pira pulau wal jibali lan pira-pira gunung wa nahnu hale utawi kita malaikat iki ya nahnu nang kene kita malaikat utawi kita malaikat iku nusabbihu nyucikake sapa kita bertasbih. Tasbih artinya nyucikne Gusti Allah. Mutalab bisina hale pira-pira kang menganggoni bihamdika kelawan muji Tuhan. Aina kulo tegese ngucap sapa kita ucapane malaikat subhanallahi wa bihamdihi ucapan subhanallahi wa bihamdihi. Siku pokok ucapan tasbih subhanallah wa bihamdihi. Wa nuqaddisulan nyucikake sapa ingsun malaikat iki laka ing Tuhan usabbihu bihamdika wa nuqaddisulan tasbih terus senantiasa menyucikan Allah itu penggaweane malaikat.
Nune ana loro iku ya. Nggih. Nun terus Za. za. Ainunazzihuka. Nunazzihuka tegese nyucikake sapa ingsun ing tuwa. Tegese nyucikake sapa ingsun ing tuwa. Nyucikake sapa ingsun ing tuwa amma saking perkara. Amma saking perkara layaliku kang ora patut apa man. Layaliku kang ora patut apa man bika kelawan tuan. Bika kelawan tuan falamu mongko utawi lami lafat laka itu. Anu qad disulak lam iku zaidatun zaidah. Dadi lami gur lam tambah. Makane laka mau lek ngartekno wa qad disu laka ing tuan karena lami gur lam tambah. Biasa laka kan maknane maring. Ya, karena lamnya tambahan maknane ing. Iku zaidatun zaidah. Wa jumlah utawi jumlah wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak jumlah iku halun dadi hal ai fanahnu mongko tegese mongko utawi kita iku akhaku kang luwih berhak bil istikhlafi kelawan dadi ganti atau dadi khalifah ini ya cerita apa namanya awal penciptaan Nabi Adam. Jadi kita rekam dalam Al-Quran ayat itu wa idh qala rabbuka lil malaikah. Jadi Allah ketika mau menciptakan Nabi Adam iku Gusti Allah dawuh nanggone malaikat inni ja'ilu fil ardi khalifah. Ya sesungguhnya aku Allah hendak menjadikan khalifah di muka Bumi. Tapi malaikat itu sudah tahu cerita sebelumnya bahwa di bumi itu sebelumnya ada penduduk sebelum Adam diciptakan, sebelum Nabi Adam diciptakan, ono penduduk jenenge Banul Jan. Lah itu jenenge apa? Bani Adam. Kalau dulu namanya Banul Jan. Dan Banul Jan itu akhirnya dibinasakan. Semua dihabiskan oleh Allah melalui malaikat. Allah mengutus malaikat terus sikon ngentekne Banul Jan. Guwain anggone jazirah-jazirah di pulau-pulau terpencil terus diguwai nggone pucuk-pucuk gunung. Sehingga habis Banul Jan itu kocar kacir tidak tersisa sedikit pun. Di riwayatnya beda-beda ya, ini tak ambil yang versi satu riwayat. Kemudian di antara satu Banul Jan yang tersisa tadi ya, itu kemudian karena wis kocar kacir ya, lemah, lemes, nggak bisa apa-apa. Terus akhirnya satu yang tersisa tadi belajar gone malaikat Jibril. Belajar gone malaikat Jibril. Sinau tasbih. Sinau carane ibadah gone Allah, sinau carane mensucikan. Belajar sampai akhirnya satu Banul Jan sing tersisa tadi iku apa tingkatnya naik lek gambarane itu keluar sayapnya sehingga dia wis gak nampak lagi di bumi tapi munggah ya, ngawang. Coba padakno cerita Wali Dharma iki itu memang ceritane ngono keluar sayapnya akhirnya ngawang. Kayak malaikat itu kan ada sayapnya. Kalian lihat gambar-gambar kartun ini loh, gambar-gambar karikatur itu biasanya kan ada sosok yang bersayap. Iya, gambarannya malaikat. Di hadisnya itu ada malaikat bersayap itu. Innal malaikata la tadau ajnihataha ridho bima yatlu. Hadis tentang tolakul ilmi. Malaikat itu ridho karo kita para santri. Wong-wong sing sregep golek
ilmu. Sampai-sampai malaikat mengepakkan sayapnya untuk nutupi, untuk merahmati orang-orang yang sedang mencari ilmu. Jadi gambar itu malaikat di sayap. Terus baliknya nang cerita mau, sehingga naik kelas sampai akhirnya dia sampai di sama ibunya. Sama ibunya itu langit pertama, langit sing paling cedhak karo bumi. Nah, belajar nang kono. Belajar nang kono terus sukses, akhirnya dia naik kelas lagi. Naik kelas di langit berikutnya. Munggahnya langit berikutnya sampai langit paling ujung, yaitu langit keberapa? Langit sing didik siapa? Malaikat Jibril. Yang didik malaikat Jibril. Sampai tingkat ibadahnya itu hampir menyamai Jibril. Allah, ini ya, catatan ini. Riwayat dari Kabil Akbar. Kabil Akbar itu kita baca tiba ya. Ada rawi yang bunyinya Al-Haditsus Tsani an Atha ibn Yasar an Kabil. Terus qala allamani abi Taurata illa sifra wahidan kana yakhtimku wa yakhtilu sumsa. Terus Kabil Akbar itu intinya seorang apa ya, sing paham agama, tapi itu agama Islam, agama sebelum Islam datang. Agama Samawi sebelum Islam datang. Agama sing kitab suci ini Taurat. Kabil Akbar. Tapi akhirnya Kabil Akbar ini masuk Islam pas zaman Sayyidina Umar. Kabil Akbar ini masuk Islam. Daunya Kabil Akbar, inna iblis allain kana khazinul jannah. Sing tak critakno sing sampe munggah kelas mau sing dididik sipil itu adalah siapa? Iblis. Jadi awalnya ngono kuwi, dididik sampai munggah kelas paling atas. Anna iblis allain kana khazinul jannah. Kana khazinal jannah, bahwa iblis itu dulu, para saiki ya, dulu iblis itu adalah khazinal jannah, juru kuncine surga, sing nyekel kuncine surga. Jadi kok ono makhluk mau masuk surga, pamitnya ke siapa? Iblis, karena yang megang kunci siapa? Iblis. Iya. Dia menjadi juru kunci selama arba'ina alfasana, selama 40.000 tahun. Bayangin 40.000 tahun nyekel kuncine surga. Terus wa ma'al malaikat samanina alfasana, terus belajar nggone malaikat. Barat kalian mondok ya. Mondok karo malaikat selama 80.000 tahun. 80.000 tahun. Terus wa'adu al malaikat, sakwise mondok dadi alim, dadi pinter, dadi paham, iso maca kitab ya. Terus akhirnya wa'adu al malaikat, akhirnya dadi guru, jadi ustadz di kalangan malaikat. Iblis iki, ceritanya iblis iki pernah jadi ustadz di kalangan malaikat. Wa'adu al malaikat isrina alfasana, selama 20.000 tahun. Terus wasayyidil karobiyina salasina alfasana, jadi pimpinan ustadz, jadi ketua pondok. Jadi ketua pondok, bu pondok putra bu putri ra. Jadi ketua pondok selama pira-pira gini, salasina alfasana, 30.000 tahun. Tahu jadi ketua pondok 30.000 tahun. Wasayyidir ruhaniyin, jadi malaikat rohaniah ya, itu selama alfasana, selama 1000 tahun. Terus mari ngono terakhir watofa haulal arsy arba'ina asyara alfasana. Terus terakhir di makom sing paling anu ya, paling tinggi itu yaitu tofa haulal arsy, bertawaf di sekitar ars. Ars itu kan kalau bahasa simpelnya ya, ars itu bahasa simpelnya singgasananya Allah. Simbol kejayaan Allah yang paling luar biasa adalah ars. Makanya ayat kursi itu adalah salah satu ayat Al-Quran yang diturunkan Allah dari kanzun minal ars, dari satu gedongan, satu tempat yang luar biasa yang ada di ars. Makanya khasiat luar Allah ayat kursi itu banyak sekali.
Sing umum kita tahu apa ayatul kursi iku? Musir setan. Usir Setan. setan. Tapi nyatane pancet ya setan nang sekelilingmu cek akeh. Kanca-kanca kan setan kabeh. Nggih. Kadang dadi malaikat, kadang dadi Setan. Sering setan apa sering malaikat? Setan. Aku dhewe. Balik lagi. Terus nek wakana ismuhu fi sama'id dunya al-abid. Namanya iblis dulu di langit pertama sama dunya itu namanya al-abid. Al-abid itu tukang ibadah, ahli ibadah. Terus wa fi saniyah nang langit kedua jenenge az-zahid. Zahid itu wong sing zuhudnya luar biasa. Wa fi salisa langit ketelu al-arif, orang yang paling kenal dengan Allah, al-arif. Terus wa fi rabi'ah langit papat al-wali. Judulane al-wali dadi waline Allah. Wa fil khamisah at-taqi, orang yang paling bertakwa, wong sing takwane luar biasa. Bisa disa al-khazin langit 6 masyhur jenenge iblis iku al-khazin, orang yang memegang pintu surga, memegang kuncinya pintu surga. Wa fi sabi'a azazil. Nah, ini yang masyhur nanti diceritakan. Di langit ke-7 masyhur namanya dia itu adalah Azazil. Nah, untuk sing sering terekam sejarah. Iblis, nama lainnya iblis itu adalah Azazil. Terus yang terakhir wa fi lauhil mahfud, ya gitu ya. Wa fi lauhil mahfud, iblis namanya dia di lauhil mahfud. Lauhil mahfud itu papan yang di situ ada nasib kita semua nanti kayak apa itu tertera di situ semua. Itu namanya dia sudah tertulis. Namanya siapa? Iblis. Maknanya iblis itu apa? Buksun. Iblis itu maknanya buksun. Buksun itu artinya elek. Padahal dia punya rutinitas seperti itu. Mensucikan Allah setiap saat ya. Pernah jadi pimpinannya malaikat, tapi dilalah nang lauhul mahfud namanya sudah tertulis sebagai apa? Iblis. Makanya ini ya. Ini cara mikirnya ya. Wah, kita nanti ngaji terus jangan-jangan kita nanti suul khotimah seperti iblis. Ini pola pikir yang keliru. Ojo mikir kayak ngono. Tapi di saat kita ngaji seperti ini, tetap ojo gumedhe, ojo sombong. Libatkan Allah. Ya Allah, berikan saya keistiqomahan dalam mengaji. Berikan saya pertolongan agar tetap bisa mengaji. Caranya coba terus kita ngaji, terus sombong, ngilokno koncone sing ora ngaji. Sing gak mondok. Tapi caranya bersyukur dengan cara diwai kesehatan dan dulu ngaji lek nang pondok. Terus sebaliknya, jangan kok wah iblis itu ibadahnya kayak ngono tapi enggak menjamin dia masuk surga. Malah akhirnya dia kan jadi musuhnya Allah selama-lamanya iblis. Wis tak dadi wong elek-elek. Daripada dadi wong apik kok akhirnya kayak iblis. Ya itu pola pikir yang salah juga. Ya paham maksudnya ya. Jadi tetap kita berusaha jadi orang baik, sing sregep ngaji, sing sregep ibadah. Tapi di sisi itu jangan kemudian sregepe awake dhewe nanggone ibadah, sregepe awake dhewe nanggone ngaji itu menjadikan satu kesombongan. Ingat ya, titik tekannya iblis sampai dijatuhkan Allah sejatuh-jatuhnya itu karena dia sombong. Itu lho nang ayat lanjutan iki kok. Qala rabbuka lil surat An-Nisa Usjudu li Adama fasajadu illa iku awal itu. Ibu ini ngarep ya. Qala rabbuka lil mala wa idkulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa kabeh kon muwe penghormatan nang gone calon makhluke Allah atau makhluknya Allah yang sudah wujud saat itu yaitu Adam. Semua malaikat mau memberi penghormatan karena diperintah oleh Allah. Tapi satu tok yang enggak mau memberikan penghormatan yaitu iblis. Aba wastakbar karena dia sombong. Saya ini sudah ibadah ribuan tahun loh. Puluhan ribu tahun. Saya ini penduduk langit kenal semua. Saya pernah menggurui atau ngajar para penduduk langit. Lah kok saya disuruh memberi penghormatan hanya kepada sekedar calon penduduk jadi iblis loh. Akhirnya dilaknat sama Allah, diusir dari surga. Saya terus ayat untuk sesuk kejelasannya ayat ini.
ceritane ngono ya, permulaannya cerita penciptaan Nabi Adam iku ya. Jadi dhisik iku ana satu kelompok namanya Banu Jan, terus dari Banu Jan dihabiskan nyisa siji yang nanti itu akan menjadi calon Azazil atau calon iblis. Versi satu riwayat ya, saya sampaikan versi satu riwayat. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, akankah Engkau menjadikan makhluk sing tukaran neh, sing saling berperang neh, maksiat neh nang gone muka bumi. Kaya ceritane Banul Jan. Ya apa dawuh para malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sementara kita ini sudah senantiasa bertasbih kepada mensucikan. Ya, terus anak malaikat sing muni ngene, fanahnu ahqqu bil istikhlaf. Harusnya ini kami yang lebih berhak untuk Engkau jadikan khalifah di muka bumi, bukan makhluk yang baru yang namanya Adam tadi. Yes, lanjut ya. Qala ta'ala inni a'lamu ma la ta'lam. Qala dawu sapa Allah ta'ala. Qala dawu sapa Allah ta'ala. Ing dawuh inni a'lamu ma la ta'lamun. Dawuh Allah inni a'lamu ma la ta'lamun. Ini sak temene ingsun Allah iku a'lamu luwih ngerti sapa ingsun. Ma ing perkara la ta'lamun kang ora weruh sapa sira kabeh. Wis to malaikat manut wae. Aku iki luwih ngerti timbang sampean kabeh. Timbang kalian semua. Dawuh Allah nang ngene para malaikat. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Ya, iki tak tarik nanggone titik sing rada cedhek ben kalian krasa. Jadi ayat dalam Al-Qur'an itu sangat enak sekali, sangat mudah sekali ditadaburi ketika kita memang benar-benar mau masuk ke dalam. Allah menjadikan Adam, Nabi Adam, kemudian di apa ya? Di show up atau ditampilkan di hadapan malaikat. Di hadapan penduduk langit, penduduk surga saat itu, yaitu apa namanya para malaikat sing manut. Ya. Asline malaikat iki ana sing grundel iku manut saja. Ya kita ini yang lebih baik daripada Adam untuk menjadi khalifah. Tapi di balik apa namanya ingkarnya tadi tetap malaikat itu punya sifat tunduk kepada Allah. Paham ya? Santri nanggone guru ya kaya ngono. Ket biyen. Adabnya seorang santri kepada guru ngono, murid nanggone guru. Kadang murid itu karena namanya murid sik masa belajar ya, ilmunya jelas tidak seluas ilmunya guru. Makrifatnya juga tidak seluas makrifatnya guru. Guru dawuh A, kemudian diterima murid. Kemudian murid kok ini ya nggak cocok. Nah, kemudian kok ini diiskalkan, kemudian disangkalkan kepada guru. Nah ini nanti menjadi masalah. Paham maksud? Kayak contohnya iblis malu. Iblis itu kan ditok nih. Apa sing ono nang unek-uneknya dikeluar. Loh ya aku nggak bisa seperti itu. Ya. Aba wastakbar. Akhirnya iblis sombong mengunggul-unggulkan dirinya di hadapan cara santri yang mengunggul-unggulkan dirinya di hadapan guru, di hadapan kiai. Ternyata sing sukses cara ayat itu adalah santri sing meneng, sing manut. Bukan yang kemudian yang pinter, yang lihai dengan pengalaman yang luar biasa kayak Azazil ini. Tapi justru di akhir wani bantah Gusti Allah. Akhirnya dilaknat karo Allah salawas-lawas. Paham ya? Tidak maksud paham ya? Jadi kita mengambil contoh dari hal-hal seperti ini. Sama ya, kami yang ngajar itu, kita sebagai guru ya sama dengan guru-guru kita ya punya apa namanya sudut pandang yang seperti itu. Begitu guru kita dawuh A, ya sudah, usahakan kita untuk menurutinya sekuat tenaga. Sering tak sampai ceritanya Mbah Hasim itu ketika didawuhi sama Mbah Yai Khalil Bangkalan, didawuhi A, yo jalankan A, dawuhi B, jalankan, tidak pikir panjang. Banyak cerita-ceritanya Mbah Hasim banyak. Betapa taklimnya beliau kepada Syekhuna Khalil. Sama di ayat ini kita
coba kita arahkan pikiran kita ke situ, sehingga model-model takdim seperti itu, model khidmah seperti itu, justru itu yang memunculkan keberkahan yang luar biasa. Akhirnya malaikat kan dinaikkan sama Allah derajatnya. Kalian lek ngaji akidatul awam, ya modine. Ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadlun. Para anbiya, para nabi, para rasul itu punya sifat maksum, ismah, maksum, terjaga dari maksiat, podo karo sifatnya malaikat, dijogo karo Allah. Malaikat ini dijaga sama Allah, maksum ya. Apalagi malaikat gak dikasih nafsu, ibarat dikon sujud ya sujud terus sak lawas, dikon rukuk ya rukuk terus sak lawas. Ini buah atau hasil dari apa manut. Mangkane dadi bocah sing nggone gurune, lebih-lebih nggone wong tua. Selagi tidak diperintahkan untuk maksiat. Lek gurumu ngongkon maksiat, lek guru atau orang tua kalian memerintahkan maksiat, maka jangan dituruti. Selagi itu perintahnya ketaatan ataupun hal yang gak berbau maksiat, maka laksanakan. Ojo kakean A, B, C, D. Kita ambil hikmah ayat ini seperti itu. Qala ta'ala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dewe Allah, aku iki luwih ngerti daripada apa kalian. Minal maslahati saking maslahat fil istikhlafi Adam ing dalem ndadekake khalifah ing Adam. Ing dalem ndadekake khalifah ing Adam. Wa anna dzurriyyatahu lan sak temene dzurriyae Adam, anak turune Adam. Iku fihim. Oh, iku ne double. Iku fihim iku ing dalem dzurriyyatahu. Iku fihim iku ing dalem dzurriyyatahu al-muti'u utawi wong kang taat. Al-muti'u utawi wong kang taat wal asilan wong kang ahli lan wong kang maksiat. Anak-anak Adam ku ya ana sing taat ana sing maksiat. Fayad haru mongko pertelo apa al-adlu adile Allah. Apa al-adlu adile Allah bainahum ing dalem antarane dzurriyyatahu. Ing dalem antarane dzurriyyatahu. Faqalu mongko ngucap sapa malaikat la yakhluqa ora bakal ndadekake. La yakhluqa ora bakal ndadekake sapa Rabbuna pangeran kita. Sapa Rabbuna pangeran kita khalqan ing makhluk. Khalqan ing makhluk akrama kang luwih mulya. Alaihi akrama kang luwih mulya alaihi ngersani Allah ing dalem ngersani Allah alaihi ing dalem ngersani Allah minna tinimbang saking kita wala a'lamu lan ora weruh sapa ingsun lisa bekina maring disike ingsun lisa bekina krana disike ingsun lahu ing khalqan wa ru'yatina lan krana oleh ningali ingsun ma ing perkara lan krana oleh ningali ingsun ma ing perkara lam yarahu kang ora ningali sapa lam yarahu kang ora ningali sapa khalqan ing ma Fakhola mongko dadekake sapa Allah Adam ing Nabi Adam min adimil ardi saking sarine bumi lemah saking sarine bumi
ai wajhiha tegese permukaan bumi. Tegese permukaan bumi. Bi an qabado kelawan yen to mundut sapa Allah. Kelawan yen to mundut sapa Allah minha saking bumi. Minha saking bumi qabdatan kelawan sak gegem. Qabdatan kelawan sak gegem. Satu genggam. Min jami'i alwaniha saking pira-pira wernane ardi. Saking pira-pira wernane ardi, wernane bumi. Waujibat lan di waujinat lan di apa ya? Dijeladreni apa ardu. Dijeladreni apa ardu? Dijeladreni diudek. Wong lek gaya adonan roti iku jenenge dijeladreni. Apa? Diadon ya. Apa ngono ya? Diadon ngono kuwi lho wis iku jenenge ujinat. Dijeladreni buat bapak nomor. Sing anu lho ya, sing gawe tangan iku lho. Itu sing pas blender. Sing pas gawe tangan iku jenenge ujinat. Dijeladreni. Bilmiyahi dijeladreni bilmiyahi kelawan banyu. Ya kaya gawe glepunge roti ngono kan. Bilmiyahi kelawan banyu al-mukhtalifati kang beda-beda. Al-mukhtalifati kang beda-beda. Wa sawwahu lan nyampurnaake sapa Allah ing lan nyampurnaake sapa Allah ing khalqan lan nyempurnakake sapa Allah ing khalqan wa nafakha lan niyub sapa Allah lan niyub sapa Allah fihi ing dalem khalqan ar-ruha ing ruh ar-ruha ing ruh fihi ing dalem khalqan ar-ruha ing ruh fasara mongko dadi apa khalqan iku hayawanan coba artekno hewan ya. Walat. Iku hayawanan perkara kang urip. Iku hayawanan perkara kang urip. Hayawan iku lek makna kamus ya hewan. Dadi iki aja dimaknani hewan. Wong critane Mbah Nabi Adam maknani hewan. Iku hayawanan perkara kang urip. Hassasan kang banget ngertine. Ba'daan kana ing dalem sakwise yen to ana apa khalqan iku jamadan kang ora duwe ruh. Ilustrasine Allah membuat Nabi Adam itu Allah ngambil segumpal tanah dari bumi terus diaduk jeladreni pakai air, jadi kalau nggak ada roti terus dibentuk fasawwal, kemudian bentuknya disempurnakan. Terus kemudian wanafakha fihi, kemudian Allah meniupkan ruh ke dalam. Kalian bayangkan jenenge wong ngepel lemah terus didadekno satu bentuk itu kan kayak gawe patung. Tapi kemudian setelah bentuk patung yang sempurna itu kemudian ditiup sama Allah. Kemudian patung itu berubah menjadi makhluk yang bergerak, hayawanan hassasan. Berarti patung benda mati disebul urip dan menjadi makhluk yang luar biasa, hassasan sing pintere pol-polan, hassasan. Makanya di ayat berikutnya nanti ada Allah ini menunjukkan kepintaran Nabi Adam di hadapan malaikat. Ada di ayat berikutnya. Nah, itu loh maksudnya ayat-ayat seperti ini coba kita angen betapa Allah itu mau menciptakan sesuatu yang rumit. Itu cuma cukup segumpal tanah terus disebul, ditiup, dikepel-kepel. Coba praktek nih loh. Ini golek lempung ya loh, buat susun. Buat sebuli sampai abah muntek kira-kira dadi ora. Dadi gawe malah. Ya itu luar biasanya Allah seperti itu. Di ayat lain apa? Innama amruhu ya idza arada syai'an itu benar ya, innama amruhu yang artinya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Allah lek karep
gaya apa-apa tinggal bilang kun. Dan Nabi Adam kun disebut diukur kemudian bisa bergerak. Itu maha kuasanya Allah seperti itu. Kali ini nang ayat ini mau ya. Qala inni a'lamu ma la ta'lam. Dawe Allah nanggone malaikat Gusti manut kowe nanggone aku. Aku ini a'lamu ma la ta'lam. Saya ini lebih tahu daripada apa yang kalian tahu wahai para malaikat. Terus setelah itu, setelah Nabi Adam diciptakan, terus Allah mengajari Nabi Adam, wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa aradahum 'alal malaikah. Wa 'allama lan mulang sapa Allah. Wa 'allama lan mulang sapa Allah, mengajari Adama ing Nabi Adam. Adama ing Nabi Adam al asma'a ing pira-pira aran. Al asma'a ing pira-pira aran. Piye mun ini wa 'allama Adamal asma. Allah pengajari Nabi Adam. Sing ngajari langsung Gusti Allah. Luar biasa benda kita. Kalau kita kan enggak, kita kan masih yang ngajari guru-guru kita. Guru kita diajari gurunya lagi. Masih lewat jalur yang banyak. Tapi kalau Nabi Adam langsung diajari sama Allah. Kita ulama, iki kategori ilmu laduni. Sing ngapalan alfiah ana sing wis nyampe anu wa fil laduni dah. Wa fil laduni qala wa fi qadni wa qadnil hatu aidon qadyak itu untuk lalian. Ada belum? Jadi salah satu ilmu itu ana sing modele laduni ku ya wis gampangane ya turu terus tangi turu langsung Pinter. iso. Pengen ngono kuwi. Modele wis ngono kuwi digoleki kon ngaji mempengi wis ora kuat. Modele pengen apa? Turu terus tangi turu langsung iso. Langsung pit. Ulama kita ini di Indonesia ada yang seperti itu dan beliau masih hidup sekarang ada di Jawa Timur. Nama ulama sing seperti itu. Tapi ya jarang ya. Ngono ki ruhanine kudu resik. Atine kudu resik, batine kudu sergap ibadah. Badai kuat, takorukin anggone Gusti Allah ya kencang. Lah kita itu turu tok. Tirakate ora patek, ngajine ora patek, jauhe ilmu ladun ya ora iso. Wis aja golek jalur ngono kuwi, sing pasti-pasti wae. Ya jalur ngaji bendino ya. Aja lewat jalur sing gak pasti. Iku orang-orang pilihan, contohnya sama Nabi Adam. Wa 'allama Adamal asma. Termasuk tipikal ilmu laduni, ilmu sing tekane langsung teko Allah, diajarkan oleh Gusti Allah. Al-asma diajari jeneng-jeneng yang ada di apa namanya? Yang ada pada saat itu. Ayat asma al-musammayati. Ayat asma al-musammayati. Tegese pira-pira arane perkara kang diarani. Tegese pira-pira arane perkara kang diarani. Tegese pira-pira arane perkara kang diarani. Sik tak baca dikit ya. Asmaul musammayat. Wa 'allama Adamal asma'a ay asmaul musammayat.
Nabi Adam diajari sama Allah asma'al musammayat. Asma itu nama, ya. Musammayat itu bendanya. Ini namanya apa? Meja. Terus ketika saya bilang meja, kira-kira yang kalian lihat ini apa ini? Yang mana? Yang pertama kan? Tak balenin ya. Ini namanya Meja. Ketika saya bilang meja, yang kalian lihat yang pertama apa yang kedua? Yang pertama. Nah, ketika saya bilang meja namanya asma. Asma. Aku muni meja itu asma. Tapi yang dimaksud musammayat itu yang tak tunjuk. 1, 2. Toto iwo itu. Tak balenin ya. Ketika saya bilang meja, terus tak tunjuk 1 apa 2, kalian pilih yang mana? 1. 1 ini namanya musammayat. Nah, malaikat dulu taunya musammayat, tapi nggak tahu asma. Nah, mumet orang. Malaikat taunya musammayat, tapi nggak tahu ibarat didelok ibarat. Malaikat terus fungsinya meja nggo ngaji, nggo tadah mangan, nggo tempat nulis dan fungsinya tahu, tapi malaikat nggak tahu kalau ini namanya Meja. Pas. Malaikat tahu fungsinya kipas itu ngedemno untuk mendinginkan udara, ya, untuk ngisi snor. Tapi malaikat nggak tahu kalau ini namanya kipas. Nah, ini pengetahuan ini baru disampaikan oleh Allah kepada Nabi Adam. Tapi ilmu ini tidak disampaikan Allah kepada malaikat. Paham ya maksudnya ya? Di malaikat roh barani, roh fungsi ini, tapi gak roh jeneng. Nah, asma itu baru dimunculkan oleh Allah, dikenalkan kepada Nabi Adam. Sehingga Adam nanti lebih tahu daripada malaikat. Yes. Paham ya maksudnya ya? Asma musammayat. Jadi asma itu jenenge, musammayat itu barangnya. Kabeh ya, kabeh. Seisi bumi kabeh diajarkan sama Allah. Al asma, kabeh jeneng. Kullahayus kabehane asma. Kullahayus kabehane asma hatal kis'ata sehingga piring tempat makan. Piring wal kusai'ata lan piring cilik. Piring cilik jenenge apa? Lepek. Kos'a piring gede, ya kusai'ah kalau wazan fu'ailun ditasghir piring cilik atau bahasane lepek. Wal faswata lan entut gede. Iku maknane ngono tenan iki. Wal faswata lan entut gede. Faswa gede ya bentuk standar. Terus simbuli dielokno wazan fu'ailun. Wal fusayyah lan entut cilik. Wal fusayyah lan entut cilik. Lho sampai ngono diajarne kabeh nang Nabi Adam. Sing munine ngono iku wae Adam iku jenenge entut gede. Sing munine ngono kae jenenge entut cilik. Ojo mbok madani kancane kok ana kancane sing celuk faswa, sing biasa entute cilik diceluk fusayyah. Sing diceluk gak ero, kok jenenge kok apik ya, buya. Padahal artinya apa? Faswah untuk gede, usahanya untuk cilik. Wah, ngene-ngene iki biasanya santri-santri cepet apal ngene iki, diuling-uling biasa. Faswah untuk gede, usahanya untuk cilik. Ya ada kisah ya, ana cerita penderek kiai. Jadi ana santri dalem apa bagian dari kiai ngalor gitu. Satu saat Mbah Yai iki dolan ke rumah alumni, tapi alumni sing wis mapan, sing wis punya apa jenenge, wis di santri lah Kak. Alumni wis mapan dolan rono. Kemudian si penderek iki mau abdi dalem iki mau, gampangane sopir Yai. Iku pas wetenge gak enak, wetenge mules karena wedi lek suarane kebanter, akhirnya diempet. Kate pamit metu kan gak enak karena di dalam acaranya masih serius. Akhirnya diempet.
Lah diempet iku karena wis gak kuat, saking gak kuat akhirnya berusaha untuk ditokne sithik-sithik. Ditokne sithik-sithik. Ditokne sithik-sithik lah. Begitu pas berusaha mengeluarkan sedikit-sedikit ben gak konangan. Dilalah kebang. Metune tuwa. Metune gak gede, gak pas tapi fusaya, metune cilik tapi kayak trompet tahun baru. Wah, itu malah isinya luar biasa. Waduh nyebut merek iki koncone disebutnya di. Jadi ngono wae isine luar biasa. Lho kadang wong enggak mesti lho, kadang bawaane gede, suarane cilik, kadang bawaane cilik, suarane gede. Suarane entut ki lho. Enggak mesti. Jangan menilai dari postur fisiknya, enggak mesti. Kadang kau wilik ya, awake belum tok suarane bayan. Tapi yang bersuara itu biasanya sing aman. Iya toh, lek metu suarane iku justru yang diam-diam enggak ada apa-apa. Enggak ada suaranya. Iku mematikan iku ya. Mau meneng-meneng gak ngono apa ya. Tiba-tiba sak ruangan waduh kena kabeh. Bahaya. Iku barang mewah ya. Lho kenapa barang mewah nanggone tafsir disebutno ya. Bawang merah itu maksudnya piye? Lek kita sampai nggak bisa ngetokno faswa saya nggak iso ngentut. Kira-kira penyakit mana? Tenanan. Kan ulama tafsir nggak malu untuk menyebutkan ini. Allah itu sampai perkara yang detail ya, faswa saya itu semuanya diajarkan oleh Nabi ya. Lanjut lagi saya ngentek nih. Wal migrofatalan irus gue nyiduk sayur itu wal migrofa. Entong kan gue sego, irus gue sayur. Bi an alqa kelawan yen to nekaake sapa Allah. Kelawan yen to nekaake sapa Allah fi qalbi ing dalem atine khalqon. Ing dalem atine khalqon atau atine Adam ngono ya nek. Ilmaha ing ngaweruhi ilmaha ing ngaweruhi asma. Ilmaha ing ngaweruhi asma. Summa aradahum nuli apa ya? Summa aradahum nuli nampakake sapa Allah ing malaikat. Nuli nampakake sapa Allah ing malaikat ilmu samayati tegese pira-pira musamayat. Keterangane kok sing tak sampe nama ya. Tegese pira-pira musamayat. Musamayat iku perkara kang diarani. Wa fihi lan iku ing dalem aradhum. Taglibul uqala'i utawi badek taglib uqala. Artinya taglib uqala iku menangake pira-pira kang duwe akal. Ini berarti baliknya ya. Summa aradhum nuli apa mau nampakake ya. Nampakake sapa Allah ing musamayat keliru mau. Makan ing malaikat diganti ing musamayat. Alal malaikati ing atase malaikat. Apa namanya, keterangan di catatan saya nih ya, itu praktek Allah saat apa namanya aradul malal malaikat mempertontonkan Nabi Adam di hadapan malaikat. Itu tempatnya wis nggak nang langit tapi di bumi. Di catatan saya seperti.
Jadi malaikat-malaikat yang dimaksud itu malaikat yang ada di bumi, malaikat yang diutus di bumi. Summa aradhum ala. Jadi diajari oleh Allah, kemudian pengetahuannya Adam itu ditampilkan di hadapan para malaikat. Nah, lanjutannya sesuk itu faqala ambiuni bi asma'iha. Kayak masalah itu mau wa fihi taglibul uqala itu bahas balaghah itu ya. Balaghah itu disrungokne wae. Summa aradhum itu domirnya pakai hum. Hum itu domir untuk jamak wong lanang sing berakal. Kenapa kok pakai hum? Kok nggak pakai domir yang lain yang menunjukkan domir benda? Karena itu taglibul uqala, mengunggulkan atau memenangkan orang-orang yang memiliki akal. Memenangkan perkara-perkara yang memiliki akal. Jadi domirnya pakai hum, tidak memakai domir yang summa aradhum alal malaik. Pakai taglib. Faqala ambiuni bi asma'iha ula'i in kuntum shadiqin. Lanjut sesuk. Untuk pertemuan berikutnya wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la asbillahi wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa